This man block this lady in everywhere. And she going to the man's house. No be say he no know the man house. No be say he no fit go fight. No be say he no go, but at least make peace reign. This is the only way to collect the money. Smartness. She's very smart. Two, the husband no supposed to even open mouth dey talk am because it's very shameful. And right now, the man come even dey call person wey you Why you dey call? Immediately you know Carry money from your pocket. Collect the money, come dey call like Carry money from your pocket, settle your wife. Wife. Because he no wan pay. He no wan. First to do, e no dey pay. Second to do, eye dey red. Na be this topic. Hello guys, welcome to another vlog from beautiful Cape Verde, Santa Maria Island. And today we decide to talk about this topic, this story wey dey waka all over the social media, and people dey give their opinion, wetin they think about wetin this aunty do to her ex-bobo wife. Na ex-bobo wife na. Yeah, ex-boyfriend. Yes, ex-boyfriend wife. So according to the story wey this our aunty carry come throway for the social media, e say e get this ex-boyfriend wey e dey owe her 50K. They break up last year due to say the man pass her back go marry to another lady. Una know how that thing dey pain pass. Like, I dey with you for house, I dey support you, all the hope say, ah, the future dey okay, we go live together. You come go, I come hear say you don go marry another person. That kind thing dey pain o, e dey break her. Na the pre pre, you understand? Confirm the And before there, this guy dey owe her 50K, and she get the bank transfer, e get every proof for that money. Okay. Come dey draw this man make he pay her 50,000 because dem no dey together again. You leave me for another woman, give me my 50K. Now our uncle come block this lady from everywhere wey e be say this lady go for reach out to her. And even the family sef, they are not even willing to intervene for the matter. Say, go pay this lady her money. You no marry am again. Go pay her im money. He say they come even dey shun her on top of her own money. He say they follow the man wife for Facebook. And the woman no know say she dey follow her. And the woman dey sell this Turkey wears, like shoes, all this better, better stock. Okay, like that. Na the woman dey sell. Na she come place an order. Everything come be 70K. For the woman to trust her, na im first send her 20K. Say, you fit deliver am to me, I go pay you the rest 50,000. Say the woman was so happy, e be like say the woman don new for the business, or she dey try to gather customer. She dey happy because they dey live for the same state. Na she come tell her, e come pick place wey e be say they go for meet. He said the moment they deliver the goods to her, the package to her, e suffer copy the bank transfer. Na e send her to the woman. Say, go confirm am from your husband. Say so, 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 so person, you dey owe so, so, so person. He say since yesterday, the husband dey blow her phone with calls, and he come dey threaten say he go deal with her. Na he tell her say, bring it on, do anything wey e be say you go do. And right now, she wan know whether she dey for the right side of the law. And right now, some people dey talk am say the woman do well, the lady do well by collecting the money through the wife. While others dey say, no, the lady no try. So na im make us come dey here, we wan give our opinion. If the woman dey right, meaning the ex-girlfriend dey right for collecting her money through the wife, or e no dey right. So for my own opinion, I feel say the girlfriend, meaning the ex-girlfriend, na e dey very wrong for her to collect that money through the wife business. E no dey right. E no dey right because when you dey date the man, the woman no know you. Na the man na you get something to do with. Why you wan use the man wahala take rob the woman? This one na business. You no know whether you with the man dey before. So for my own, I no feel say e dey right. First and foremost, when the ex dey borrow the boyfriend the money, wetin be the condition of the money? Dey date, all the hope say dem go marry. The lady wey bring this thing come out now. Did the boyfriend ex promise to pay her back? Yeah, according to her say borrow, say dey hold her. He say dey hold her. Or maybe or she just give am because say him dey date her. Yeah, be like say he just give am. Expectation. Maybe some marriage. Okay. Later now, okay, say he fall in hand. Yeah. Go marry another woman. Person, yeah. So out of anger, yes, out of payback, yes, she now use her smartness, yes, to get her money back. Yes. But from her own opinion, yeah, it's not bad. E no dey bad. Because one, yes, the husband and the wife wey dey sell cloth, they are living together, right? Yes. They are doing things together, right? Yes. She collect her money, let the husband pay her the money back. For my own opinion, make the man, as in na the husband owe am. Yes. So the husband make him comot for money for him pocket, pay am. And because wetin the man, listen, wetin the man do no good. Yes. No, no, it's not good. It's very bad. I'm a man. That's why they say men are scum. Not all men are scum. There's some men that don't have conscience. Why not open up to this lady that you are not going to marry her? Yes. Then this is a scam. But for her, she's not happy. If it's you, if you are in the shoe of that lady, how would you feel? Yeah, yeah. For that part, yeah, for that part, yeah. No. Let's always at times think front and back. I know. You know? But this is the only way, because this man blocked this lady in everywhere. And she going to the man's house. No be say he no know the man house. No be say he no fit go fight. No be say he no go, but at least make peace reign. This is the only way to collect the money. Smartness. She's very smart. Two, the husband no supposed to even open mouth to dey talk am, because it's very shameful. And right now, the man come even dey call person wey you Why you dey call? Immediately you know Carry money from your pocket. Settle, carry money from your pocket. Settle your wife. Wife. Because he no wan pay. He no wan pay. Na him make am dey go dey call the lady. Now this lady wey collect this money through business now, thumbs up. Hey, dem support. No, I my heart and go and marry another person, and I will leave my money with you. The thing dey pain. Understand? Ọ na-afụ ụfụ. E dey pain. I know say dey pain. So, I know say dey pain, but the lady for just, like, e for just let her go. Wetin be 50,000? E for just let her go, move on with her life. It's not all about this money. Listen, let me tell you how this thing works. No be all about the money. No be say the money dey pain me. Na out of anger. Anger. Yes. Heartbreak. Yes. We be human being. This kind thing dey make person even commit suicide. E dey put person for depression. You expect say this man na the man wey I wan spend the rest of my life with. You owe her. Yeah, if I just give her the money, if I just pay her, say no, say no go marry, if I just pay her off, say take your money to avoid inconvenience. No. Because make e no get anything to do with the girl. Even that girl has every right to even, if that girl, if na wicked girl, she fit even buy the man call. See, brother, eh? I no support this lady wey collect the money through him wife. I no support her because when dem dey together, dem na help each other, help me and help you, na im dem do. You understand? But based on say the one, e don go marry another person, e come dey vex now. Na im come, no, you know, nothing concern the wife. No be wife. Because na him business, na the woman business. No be the man. No be the man dey knack am. You know whether, babe, stop now. You know whether na the husband na im give the wife money wey take start that business. And so, you know, make the husband carry money for him pocket now give the wife wey him legally marry. Husband wey leave girl wey dey friend go marry another person. Yeah, and he still dey with him money, he block her. That husband, he go fit give him wife money make take start business. And he love the second one wey he marry now, so he can drop put him life for the woman. See. So make him pay, make him go settle the wife now. See, bro, just forget about say you go threaten, you go do this woman something, you go do her something. Na money, he give you the money, go settle your wife. Me, I no support am say collect am through your wife, but e don already happen. Okay, na wetin I dey try to talk. This is only payback. Yeah, e don already happen. E don already happen. How to dey call the girl, dey threaten her, go settle your wife. He give you money, abi no give you money? He give you money, and that kind thing dey pay before. But the only thing wey I dey talk, if I no use am take rob the wife, because you no get any business, get, you no get any So wait, let me, sorry, sorry, let me interrupt. So you no know say if na some women, some women wey dey desperate, wey get bad mind, they fit even hurt that im wife because that woman collect im husband wey we wan marry am. You know say he pay am 20K o, na 70 something, 70,000 something. He still have the good mind. Listen, he still have the good mind to drop 20K. Understand? Now, for you to know say this woman good, she only collect money wey the family. This is a family matter. Yes. Family. Anything wey touch the wife, touch the husband. Yes. On that process, let this man pay the real wife now. So why are you telling me that you don't support what she, that is business? What is business? Yeah, na because the woman. I'm a woman, you leave me and go and marry another man. But you no know say the dey with, because the woman no get any idea say you leave am go marry another person. It's the thing that she did, the woman. According to the lady wey carry the matter now, say the lady no know. No know. Yes, say in data, in data. You no know na. You think say me I go tell you say I get another girl, but na you I wan marry. Dem no dey talk na. Listen, let me tell you. The person wey dem wan marry. Any money, if this man is not working, any money wey that lady make, dem go use am eat. So as he collect the 50,000, he collect the cloth worth of 50,000, he no pay. He go pain the man. That's why the man go block am, call am. Call the caller. So he dey do am too, make he dey pain the man too, because the man don break him heart. And there will be all human being. Okay, this one now. You do me, I do you, man no go vex. Do me, I do you. Man no dey vex. No, do me, I do you, man no go vex. First to do, you no dey pay. Second to do, I dey rent. I dey stop. So guys, we don't know wetin una think about this one. Una support the lady wey carry the matter come throway for social media, say e collect her money through the wife, or e do wrong by collecting the money through the wife. For me, I no support am, but my yellow say e support am. So make una leave una comment for the comment section, and if you know say you dey watch our video, keep liking, keep sharing, keep subscribing. Our next video. Love you guys. Bye bye. See.